piny. Wo bï la diu ëbën, wo bï gɔl. Ë raan jam tënë cɔl Akur Aluɛ̈n Deŋ. Let's pray. Nhialic de Abraham, Isaac, Jacob, yïn cuk leec arëët, la jiëŋdu. Në ye kööl, ke kööl la jiëŋ cïn Bɛ̈nydït. Ku na wala jiëk bän në wei në jɔŋ, la jiëk buk luɔi buk bän yï ku thɔn ku në yïn. Yen këriëëc ëbën yok looi, ayok looi në yïn. Luɛɛl cïn lueel në wëlku yiic. Kööl ë dhiëëth yïn Bɛ̈nydït, të kööl thiëëk yic tënë wɔɔk. Kööl ë yïn kɔc nyaai në piny nɔm ayek kööl thiëëk yic të wär kööl ë dhiëëth. Yen awala jiëk, yen luɔi tɔ̈u në wɔɔk në jɔŋdït, ku yïn buk leec kääc yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ë raan bï këdan loi wut tënë, ku bï luɛɛl explain ŋö loi wut. So raan bï bɛ̈n, Akuɔl Duɛl Deŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke loor. Kɔc cï bɛ̈n wedhie, wɛ̈ɛ̈thii ku ja diäär, ku nyïïr abï tɔ̈ kën wok yadäŋ, aŋuɔ̈t ke bɔ̈, wek ca ke loor rin ku wun kɔ̈k ku jɔ wïl ajik. Rinkiɛ̈, ɣɛn ë cɔl Akuɔl Duɛl Deŋ Aluɔi. Ɣɛn ë jɔ thiaak Ayual, jɔ paan Kueer. Wek kɔc cï bɛ̈n ëköölë, wek ca kek leec cɔ̈r cï we cɔ̈r Awil Kuɔl wei cï wek e piŋ. Ëköölden piɛth tɔŋ en, ku ayuku ŋɔ̈ɔ̈th yadäŋ, ku ayuku gam ëkööl ayuku tɔŋ en yadäŋ. Cän kööl ë dhiëëth yïn, ayïn piɔ̈u miɛt. Ku kë tueŋ ë mama tueŋ ë piɔ̈u kɔn miɛt kënë babadu, cï dhiëëth yïn ke cï ŋic. Ku na ca dïr, ke yïn piɔ̈u bɛ̈n miɛt yadäŋ, thaa cïn dït ayïn ë jɔ ŋic thaa dhiëëth yïn. So kööl kënë, kë cï wɔ mään nïïm ɣɔn ë cï tënë, Awil Kuɔl wei en ë nɔŋ birthday ye köölë. Yen ë tiŋ kɔ̈k kɔ̈u. Cï thiaak Ayual, ku ë nyan ë Cer Kadam. So yen acï piɔ̈u la yum arëët, ë kë cï taak, ku dhiën cïn ye dhiëëth ë pɛɛi kënë, date 6, pɛɛi 6, ayen piɔ̈u la yum arëët dïtë. Cän yen, ee birthday de tueŋ ku be birthday mɛnhde, be bɛ̈n. Go piɔ̈u miɛt arëët cän bï këde bɔ̈ looi, ku jɔ kënë mɛnhde jɔ bɛ looi. Wek ca ke loor, wek ca ke cɔɔl, bäk tɔ̈ kënë ɣöök, ë të tɔ̈u ɣo thïn, ku bï Nhialic, bï wo cä rɛ̈ɛ̈r tënë, ku wo piɛl ku wat, ku cï thaa ku wo puɔl. Wek ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan bï bɛ̈n, Acol Madiŋ Mayɔm. Rin ke Bɛ̈nydït. So, an cï piɔ̈u miɛt arëët ë jïïtë, an adɛk ya kuc ke luɛɛl dhadu. Rin kï an cɔl Acol Madiŋ Mayɔm, an Pakëër, an bä rɔt jam ajök, an jɔ thiaak Ayual paan Agar. An tiŋ ɣɔn paan Awek. So, kënë ba lueel wek kɔc kuɔ ë miɛt piɔ̈u ka dït arëët tënë ŋɛn, na ŋa cak röl ë cɔɔl da piŋ. Në nyuc yen wek nyuc tënë, aya kuc ye ba gɔl adït tëde wek. So, këdanë, ee kë ye kaar, aye jɔ bï kaar në thaar, ku na ŋa cï raan, ŋa yen ye jɔ lueel ŋɛn ë raan tɔ̈u ye kɔ̈u. Wek ca ke leec arëët ë jïït wek kɔc cï guiir, këda ë miɛt piɔ̈u, ku buk ku bï kaar në kööl dhiëëth Awil Kuɔl Mayɛn. So, amana dhiën ë Lual, happy birthday. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈th wedhie wek kɔc cï guiir tënë, raan kääc wedhie tënë cɔl Yar Biɛn Apɛi, an tiŋ Kuɔɔr. So, ale Bor dek jal an tiŋ Abiɛi. Ɛn rëër wɔ wan Awil Kuɔɔr, ke wɔ ye Bor rëër tënë Karatina, Kuɔɔr rëër amara të wan yen. So, lɔ rëër wɔ wɔ ye best friend tu nɔŋ yen. So, kënë yen ke position ya ban ɛn ŋic jam thïn man thiɔ̈kë. Kë lë bï lɛ̈k Awil Kuɔɔr acïn të dït yen kɔc lɔ thïn birthday, ke bï raan bï wic can bï run kɔ̈u ke dhiɛɛr run nïïm yen ke kë lë bï lueel. So, na Awil Kuɔɔr, ka lë ba lueel, man adhiëu dot, happy birthday. Wïc wïc nu can ba nɔm na run ke ba dhiɛɛr run ke nïïm. Raan bï bɛ̈n mandɛn, Adhil Mayɔm, raan paan ye Awil Kuɔl, raan piɔm Duken. So bɛ̈n jam ye Duken. Rin ke Bɛ̈nydït, rin cɔl Adhil Mayɔm, rin kɔn muk kan kïn ayic ë piath kïn. An tiŋ piɔm en ya Awil. Na jɔ duk bɛ̈n athëëc kan tiŋ Nyarweŋ. Man adhiëu dot, happy birthday. Yar ë dït. Thank you. Bï run dït aba ya dït buk ya lɔ celebrate man ë kööl. Kɔc bɛ̈n mïn wek ca thiëc në guiir cï wek. Nhialic de. Atɛ̈ Nhialic pïïr. An cï piɔ̈u miɛt arëët, an cï piɔ̈u miɛt arëët. So, acïn këdït ba lueel, tënɔŋ Awil Kuɔl, happy birthday. Cal bä dɛɛr run juëc can bï kë cï kën bï a looi, kë cï kën a kɔc man nïm, maybe kɔc atɔ̈ wut yic for so long, kɔc kɔ̈k akën bɛ daai, kɔc atɔ̈ käken yic ke school ke mïthken yic, but saa yï kën acï wɔ man nïm ëbën. So happy birthday, ku yïn dɛɛr run juëc, yïn ka piɛth aa bä ke ya yök bï lueel. Wek kɔc bɛ̈n wek cak ke yic. Kuɔl ë diäär dït lɔ tënë wek. Ɛn ke min Ajäŋ Deŋ. An mɛnh Duk. Na jɔ Duk ke thiëc ɛn mɔny Nyarweŋ. An wën kënë Florida. Awën en cuk leec, ka cït käk acï kek dai looi, ku na cɔk cɔɔl ëköölë, bï bɛ bɛ̈n tïŋ, ku bï bɛ bɛ̈n thiëëc, ke kënë amit wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku athiɛɛi buk ŋö ke yïn ku yïn ku wek kɔc ëbɛ̈n. Nhialic abï juäär run dït, bïn ke paan cï tiɛɛr yïn. Nyïïr ku ayeke piɔ̈ɔ̈ny arëët, ku rëëc. Raan bä dhuɔ̈k lɛc ënë, ee wun mïthku, piny ee run ku cïn cieŋ piɛth kën monydu. Ke ka cït käk acï lë bï raan acï lë bï kë tääp bï ke looi. So, acïn dït kë lɔ thïn, acï. Thank you, yïn cuk leec arëët. So, raan bï bɛ̈n ëmëndɛn, Ali Deŋ, ë mɛth Awil. Rin ke wun kɔ̈k jɔŋ dït ajïth. Wek cä ke muɔ̈th kɔn ë Karatina. En kë cï wek bä kɔn lɛ̈k week. An, ë la cieŋ wei arëët. So, na ca bɛ̈n ku gɔl birthday Awil nɔm, kɛn ë piɔ̈u miɛt arëët. That's mean, wo wën Awil, Awil anɔŋ raan cï tɔ̈u tënë mäthde. Ba na cï cɔl ye mäth Awil ka nɔŋ tëthiin. Ye tɔ̈. Ye we lui click. So we click somewhere wën Awil. That's why cän nyin cän ë win. So I'm happy. Raan deŋ ba leec, ë Lual. Kɔc kuɔ röör aye birthday ke mïth ken aye ke rɛɛc, ka cie yï kërë tik. Të ye luɔi Lual akɔɔr ba lëu wok nyan käi, buku kueer, buku kuany. So, wun adhiu dɔ̈ɔ̈r ca leec arëët ka ye in person. So, ku yïn Awil käi mɔ̈u yïn cin piny bï kë piɛth cït kënë bï rot aa luɔi yïn. Wo ye diäär, wo lui learn from each and everyone. Na tïŋ Awil ke cï luɔi kë piɛth, ke yïn yï piɔ̈u dhial kuɛɛr ku luel ɣɛn abï birthday diɛ̈ looi, ɣɛn aliu kööl cï tëëk, ke jɛ tɔ̈ ke wo diäär thïn, wo wëu aye wo ke biɔn. Ku wëu ye ke biɔn aa ken ke birthday looi. So yeku wëu thii ke yeku ke gam, aye miäk cï birthday dï cop, ke birthday dï cï ku kë dï la wac. Ku ye looi cï man ë kënë Awil. So ke kënë ë töŋ kë piɛth. Another thing aya dɛ̈ŋ, të kɔɔr yïn en bï birthday du bï ya looi, ke yï päl tiɛɛl, ku competition, ku jealousy. Those three things. Kakë, ai kɔc aye ke wiɛr piny automatically, na nɛn kakë ke diäk, consider yourself you are dead. Then kɔɔr buk pɔ̈l, ee kë thiin koor, ku apiɛth. Ku acï tɔ̈ kën ee diäär kën ka diäär piɛth, alɛ̈k wek kɔc ke internet, ku kɔc bï daai ëkööl. Kɔc kuɔ na yök raan ke ca ciɛ̈ri. Dït ë dɔm jël ku luel ŋɛk ŋiɛc ɛn, la ke kënë looi ku aŋiɛc zede ku zede ŋic ke ŋa. Life story raan ku guiir raan, wala wo cï puɔ̈l wo dhoŋ kɔc. Wo dhoŋ kɔc ku jɔku birthday bɛ looi. So kakë akɔɔr buk ke ya riëëu. Back to my point. Cɛn da Karatina, Karatina piɛth arëët. Min bɛ̈i an acïn kë rɛɛc ca tïŋ, ku acïn raan rɛɛc cie wo cuk käi wën yen, and I appreciate that. Ku alec wut Ayual in general, because acie diäär ëbën acïn cï guɔ puɔ̈l ku luel alooi birthday. Ku mɛn cï wo jɔ päl nɔm da wo bï a lui birthday, acï bï bɛ nyɔu birthday. Ku jɔ a jɔ ke looi. So kënë abï tɔ̈ thïn, ku yïn Awël mɛn cï ni päl nɔm dï, ye jɔ cath ke guri nɔm piny akäi. Aber riääk, aber yom yɔ. Jëmën. dɔm apiɛth, ku jam ke yen. So, kakë, aa ke kɔɔr buku keek ja consider ke wek kɔc tɔ̈ in the society. Acïn kë dït wën ye lueel na cï kɔc yök kë cït ëtënë, ka piɛth bï kɔc piɔ̈ɔ̈th aa miɛt, cɔku lɔ̈ɔ̈r, cɔku cä dït, cɔku miɛt piɔ̈ɔ̈th, cɔku cä dït, group acï kɛ̈ɛ̈u kɔc nïïm, ku röör acï ke ŋuɛ̈t ë Juba kɔc cin. Kakë, aa käk tɔ̈u wok ke rot. Juba acï ciën wok, ku group ë Kenya. So na cï ku bɛ̈n ca muɔ̈th, ku jɔl a the rest of community de Karatina cï bɛ̈n tënë, we ca ke muɔ̈th, na kë raan abɛ tïŋ for the last 2-3 months, ka ŋot ke abï la bɛ̈n. So we ca ke thɔ̈ɔ̈ŋ, wo bɛ yök të tɔ̈ yen Nhialic piɔ̈u. Flower girl, keep it up. Love you. Yen apiɛth, dhamanda cï lɔ Deŋ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek diäär ku nyïïr cï kuëër, wek ca ke loor, wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Rin cän cɔl Yɔm Deŋ Aruɛɛn, nyan Awulian, pan Tïŋ Abiöör. Cïn këdït bï bɛ̈n aa lueel ë miɛt piɔ̈u, buku bɛ̈n man Awil Kuɔl kööl dhiëëth yen. Happy birthday, man Abiöör. Ku ë ya bï Nhialic cï cä run, ba yök bï run juëc kɔ̈k, ba ka piɛth kɔ̈k ba keek aa looi piny nɔm. Ku wek diäär, ke yen raan pärä, go raan nɛŋ, go raan aa lääu bï këdɛn piɔ̈nde looi, ë ya cieŋ piɛth ku baai, Awil, I believe yïn ŋic cieŋ paandu, tɛ̈dë nyin ka cï luɛl jɔl, cieŋ paandu bï yen cä kɔc. Na bä yïn dï ku nyuɔ̈ɔ̈c baai, ku wïc ka ke paandun, ku ka ku yï tök, yïn cï moc pär. Ba na bä kï bï wut luɔ̈i, ke yïn yen ë pär, aya ŋɔ̈ɔ̈th wä diäär të wut tënë wɔ lui wut. Ŋɛk alui të thiɛk ye thïn, ku paandun. But na cï thiak yïn të ye kë ye luɔi arëët, ee të cïn yïn thiak thïn, because paandun acä ya waan, aka nɛŋ diäär kɔ̈k cï ke lip bɛ̈ɛ̈i thïn ke bï kɔc ke paandun lip luɔi ku bɛ̈ɛ̈r la lui të lui yïn thïn. Yïn Awil Kuɔl, aŋa dhil lui ayual. Ku yïn guɔ dhil apiath, ba käk ayual aa looi thaa thok ëbën, ku jɔ ya la duken thaŋ la yïn ku 80% abï na tök käk ayual, ku looi yïn käk paandun ëbën. Ke la ba guɔ piath ba wun luɔi. Wek ca ke leec wek kɔc ë guiir acïn dït biaŋ ɣet. Awun. So Awil aya yïn, yïn ye raan bï na dï bïn kɔc. Nɔŋ adï guan, acï man yen an cï ke wan baai ke pɛ̈i. Go ŋa dï ke raan yen. So an cï miɛt arëët raan lë ba leec, ë lual, aca lual, aca lual. Kɔc diäär, acïn diäär ke dɔl, but acï luɔi Awil ë kë. So ba ke lual, ba ke lual go ma piɛth. Can acï luɔi ku piɛth, ku bï ɣɛn apiɛth, ku bï luɔi lual, bï lual ke an. Nhialic kën wek, Nhialic abï teer, ku bï dhil run ke. Rin ke Bɛ̈nydït, ka ba ke kɔn lueel aa rin ke, rin cä rɔt kɔn thɔn bɛ̈n, an, ka cï wek, kuan ë tiŋ aa juöör. So, nyin kääc an, tënë nyin ya juöör ke ba këër. Yïn Awil Kuɔl, yïn ca leec mɛn kääc, happy birthday. Acïn këdï bï a lëk wek kɔc kɔ̈k, kun cï kë raan ë ya miɛt piɔ̈u. So, man Aguɔ̈r yïn cuk leec arëët. So, man ë Bor County. Ba. Wek ka lui. Kë ba lɛ̈k yïn nyan dït Awil, happy birthday. Kööl dhiëëth yïn acïn kööl thiëëk yïn, or acïn kööl mɛnhdu bï path. So kënë aye wɔ piɔ̈u miɛt wɔ diäär ëbɛ̈n. Ben looi kënë këdu looi, ku cï raan këde looi ke këde looi, wek ca ke dɛ̈ rin. Jɔ bɛ̈n man, yen an, ke cɔl friend, ku në ke cɔl best friend. So best friend Awil, atɔ̈ tënë. Adhil Gɔc. Wek piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ee wek kɔc cïn pɛɛi tɔ̈. Wo bï jam ama. Tɛ̈ la bï ku jɔ̈ŋ ënë, ka la ye të pei, ka cïn të kɔc, kɔc dït ka wo tɔ̈, kɔc dït ama. Happy birthday, my dear. Run juëc abï lök abɔ̈ ke wek acol wo bɔ̈ tënë ya. Dhɛ̈r alɔ cï ke lɔ̈ŋ ku apiɛth thiëëk. Run ku abï thiak, ku cï ke diäk buk bɛ looi. Nhialic piɔ̈u. Kënë raan ëbën ë cien kam yen ë kɔc këdäŋ, yen ë kɔc miɛt thaa cien, ku nhiɛɛr raan bën cïn ye kɔc ye cool ke je kakë looi. Abuk ya cool ke looi ke run bɔ̈ tueŋ. So acïn kë dït ba lueel, happy birthday, Awilo. So, ɛn ë kɔc tënë. So, jamda acï be dït arëët, ake kɔc kuɔ ka wo diɛɛr raan bï jɔ bɛ̈n mandɛn. Malec cie raan, kɔc cï, kɔc ke diäk artist kuɔ, so duɔ̈t col. Welcome. Rin ke wun waak jam de la jik. Wo cä wël acuk muɔɔth arëët. Wo cï bɛ̈n ye ka wo dhiëth ku ka ca lui ke cï. Yen man aya tïŋ acie kë kɔc. Yen wo Luaŋdït ayeku leec. Ku bäk paandun bäk ciëŋ apiɛth. Ku bäk röt an kuɔny ke cït käk kɔ̈k aa juëc tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Yen an panan ku ɛn ë cï cɔl tam abɛ̈kë, ɛn cɔl abuɔk thiin bä bɛ lɛ̈k ɣɔn. Yen ëmɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun guɔk Jɔŋdït Ajik. Happy birthday man Dhiëëu. So, raan bï bɛ̈n ëmɛn, raan cï ŋa röt thic kën Awil. So, aluel jɛ raan duɔ wär wär. Jɛ raan aröt. Wënë kɔc dït kuɔn ke community në na tɔ̈ kën wok. Abuk ke cɔl. Ke yen raan dït arëët, ke Deŋ Dau. Rin ke wun wäär ku jɔŋ Ajik. Wek cak bɔ̈ nhial piny rin ke Nhialic. Wek cak muɔ̈th ke bä rin ke wun wäär ku jɔŋ Ajik. Nhialic ke wek kuat yic acak muɔ̈th yïn ke wun bɛ̈ny rin ke Nhialic. Ye tiŋ nu kënë, acak piŋ wën ëtënë ku ka kɛ̈n tëëk. Kë an jam arëët, ala kɔɔr bä rɔt jɔt rɔt tök, bï ka cäk looi. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt. Wek ë man tɔ̈ wek tënë, kɔ̈k abï bɛ̈n dhiëëth ë rou, acä ke tënë, ku dït ke tënë akuc Junub. Arëk a thiëc yen a Junub ye tɔ̈u rou, ke ka cï raan yök, ku aŋic kɔc kɔ̈k ke wek. Ke an rɔt jɔt, an kedhie bɛ̈n tïc, wël ku raan kuɔny ka jɔt ke ke thiin. Wël këdɛn Pawɛn, ke atɔ̈ thïn. Ku dɛ cï aŋic ëmɛn, ku aca tïŋ wën ëtɛ̈ɛ̈n amiɛc, ca la rɛ̈ɛ̈r raan dït, ku ka ye meth. Yïn awël, ë mony duɔ̈n cï thiaak, wek kɔc ke Duken, yen ke we nɔ̈k, yen ke we cɔl yök këpiɛth, wek ɣer piɔ̈ɔ̈th. Kë yen raan kë cï kënë looi, adɛ̈ŋ tiŋ ë wën acï ŋic cam arëët. Ee yen tiŋ ë kɔc jiɛɛm thïn. Agut cï tiŋ ye tiŋ ë wën käny. Tiɔm Deŋ Aruɔc. Adɔŋ dï rɔt nyɔny yï piɔ̈u bï paan ë wën kuc bï pïïr. Ke tik acie bɛ gam yï piɔ̈u. Ku na de të ye yök apiɛth arëët, ka ye ŋɔ̈ɔ̈th bï käjuëc looi, ku le ke dhiëth kɔc juëc ya. Bï ke we luɔi. Wo kɔc tɔ̈u wek bɛ̈n Junub, wo cï wut. Ku cï wo miöör, ee kë buk nɔ̈k, ku kë buk cam, yen ayeku tääu. Kɛ̈kë acïn kë piɛth yeku ŋic, ku ayeku ŋic, kɔc kɔ̈k atɔ̈u tɛ̈n. Atɔ̈u të cï ke bɛ tɔ̈u ke kɔ̈thkuɔ. Ye lɛ̈k wook, wën ë yït yic, ke ye tiŋ cï piɔ̈u päl piny nhial bï lɔ, ke cï pïïr ye ka ye ke looi tɛ̈n, abï lɔ luui ku abï kuan ë lɔ muɔ̈th. Bɛ thiɔ̈k. Bɛ̈n duɔ̈n, kɔɔr bï tik, bɛ dhö wën paan ë Atap, cï tɔ̈u wën Junub ke nyɔɔt ëtɛ̈ɛ̈n, aca tïŋ wään ë kuaar Duɔ̈r Yɔu. Ya, mïth ke Manyɔŋ Wun Maköör ë wën ë wën en ëtɛ̈ɛ̈n. Awën ke mïth keek tök. Akuma Turuk acie lɔ, acie dï, aluel Garaŋ Mabiöör, acie cop, abï bɛ̈n ëtök. Aye lueel cɔl ke kön, të ɣɔn kënë piëëc. Aluel ke yöök paandu. Ëmɛn wäär acï bɛ̈ɛ̈i paan Duɔ̈r Yɔu acïk looi piɛth, Manyɔŋ Wun Maköör acï dɛl Turuk de man ë pɛ̈i. Na ye mïth kɔ̈k nhial, ke ka bï cin cuan, ku ke cieŋ de kuat, ku ke tïŋ thii. ayen ye looi. An cï daai manë të yen mïth piööc thïn ëtënë, ku leer ke thukul, ku cieŋ ke gɔl, ku ke camkë, arin ëtör, acï lëu raan piɛth bɛ̈n. Acï lëu raan piɛth bɛ̈n. Agɔ̈ɔ̈rdun abï aa cuɔ̈ŋ ke looi. Jal bäk ke kɔc piɛth, bäk ke bɛ̈i. Am kɔc tɛ̈k rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acɔl rin ke Lajik. Ë mɔ̈u jɔɔk, ku kɔc, ye ke wun. Ca liep thok wën, ɣɛn kë rin ca lueel. Kë tueŋ, ɣɛn cɔl Reuben Akɔl Yak, ke rin ca kan kën. Na ben ye thiëk cï bɛ̈n thïn kan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɣɛn ke baar. Yïn cuk leec awël. Röndu acï la wäär, ku yen acuk la piŋ. Anɔŋ raan ye riëëu, ana cööt, ke lazim ba bɛ̈n këde yic. Raan ye tïŋ kɔc kenë kɔc, wël ke kɔc ke community. Ɛn kë bï looi ëbɛ̈n, ke ke tɔ̈ thïn. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ka jam wën ku luel aa, ya birthday de diäär acie dɔc looi. Lakin, alë ba luel aye looi, ë kɔc kɔ̈k ye ke looi. Lakin attitude ku, cï man cï kɔc juëc e lueel, attitude ku, ku kën ke lɔ kënë raan ë baai, sometime, na cɔk nɛn ke tɔ̈ ka lë bï pɛ̈n nïïm bï ne looi. So, kë thiin ban e lueel, aba lueel në Bible yic. Na lɔ buŋ de Jɔn lɔ kueen ke raan cɔl Herod, ke muk baai. Yen ë cï birthday de ke cï looi, go kɔc cɔɔl, kɔc ke baai ëbɛ̈n, cɔɔl keek ku bïï keek, ku jɔ miëth jɔ looi. Dhamënë, na ɣɔn ë le ye looi, kënë ke të cïn näŋ de Jɔn ë cïn bɛ̈n tuɔ̈n thïn ë wɛ̈t cïl bɛ̈n lueel. Kɔc acï piɔ̈ɔ̈th miɛt, cï man wën jiɛɛm wek cak piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Na ca piɔ̈ɔ̈th miɛt, kï lë bä wɛ̈t lueel wɛ̈t, lë bï raan dɛ̈t anɔ̈k baden. So, cï Herod acï lueel ku lueel ye, na nɔŋ raan cɔl mit piɔ̈u, në ye birthday kënë yic, ke yen ka ba yiɛ̈n kë kɔɔr. Ba thiëëc ye baŋ de guɔ̈pdiɛ̈, ke ka ba gäm yïn. Na la nyan de Herodias le diɛ̈t, go liɛl. Go aa yen cɔɔl, ku lueel ë nyan thiin yen ka cï liɛl arëët në kɔc nïïm, cï man wën looi wek dhuëëŋdun ëtënë apiɛth. Go lueel ë thiëc, yeŋö kɔɔr ba yiɛ̈n yïn? Go nyan thiin go kac le të nɔŋ man, ku le ku lueel, yeŋö kɔɔr, yeŋö ba lööm, ɣɛn ka cï lɔc, ɣɛn ka cï tiëm. Go lueel ka cïn dɛ̈t kaar, ë nhom de Jɔn yen ka kaar. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So, na le bɛ̈n, ka cï bɔ̈ ku jël lɛ̈k Herod, ku lueel yen, ë nhom de Jɔn yen ka kaar. So, na le Herod le ye nhom tak, akën cï tɔ̈ në kën plan that ke yen ke raan ke Jɔn en bï nɔ̈k, aye thiëëc wën ë raan bï thiëëc baŋ töŋ de yï määr, yï wëu. Lakin acï la bɛ̈n ë näk de raan, go nhom jɔ teŋ arëët. Ye them, bï ŋö looi ke ka cï dhïc në kɔc nïïm, cït man cïn ke kɔc ke cɔɔl, yïn cï lëu ba lueth, acï lëu ba töör. Go piɔ̈u dhiau arëët ku tooc askër ke, ku lɔ ku näk Jɔn, thiɛɛi Nhialic pïïr. So, në ke reason cï Jɔn bɛ̈n thou, birthday de Herod. Yen ka cï thaar bï jɔt, yen buŋ de Numbers, alë ba la kueen, yïn awën cï la baai baden. How birthday ye special case. Number 6:24 aɣet 26, ke raan bï la kueen. Can maybe yïn bɛ̈n ɛn your birthday në aköl. Ye birthday ye a very important de në pïïr yic, ka ba la kueen. Ecclesiastes also ba la kueen 7:1. You are grow, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee tuŋ de kärïïr yen piath, that yen ee yï dhuɔ̈k nhom ciëën, acän bä min dhiëëth pïïrdu yic, until të cïn bɛ̈n thïn kënë, bïn en nyic, ee very important. Ee nyuɔɔth ya. Yen na lɔ ku yen celebrate kaman, ke ka cie long life ë luui ku celebrate të nɔŋ awël. But kë ye kɔɔr bï nyuɔɔth thïn tën kënë, yan bɛ̈n cïn bɛ̈n nhial të nɔŋ kɔcken, an tiɛɛn thaa tɔ̈u en thïn, ke yen ke mïr wok piɔ̈ɔ̈th kaman thïn, yen ke ye buŋ aye lueel ya. So woi piɔ̈ɔ̈th miɛt në bɛ̈nde, ku jɔ ya run ke cï ke nɔ̈k në piny nɔm, nïn cïn bï min ke dhiëëth ye date 6 wäär ake cï thaar kënë. Ke kakë ŋa ye Bible ke lueel ye, ayen ke ya tuŋ de kärëric. Piɛthë, acan bï birthday bï en a remember. Na ye buŋ de Ezekiel ka ye lueel ëlë, alueel, "A good name is better than the precious oil." Ku be lueel aya ciëën, alueel, "Köön yen thou yïn, yen ë ka ril than köön dhiëëth yïn, ciɛɛŋ Nhialic piny." Ku na thou raan nɔŋ wɔɔk, woi piɔ̈ɔ̈th riääk, ku aye Bible ë lueel yen köön yen ril than yen köön yen ë dhiëëth raan. So, ke kakë kedhie ka ye ke celebrate. Köön ë thuɔɔu, köön cïn bɛ̈n ë piny nɔm. Ke ka yok ke celebrate. So, lë buk lɛ̈k yïn, yïn Awël, ë buŋ Awël në Numbers, happy birthday. Ka ye bï lueel ku luelku, "The Lord bless you, and the Lord keep you, and the Lord is to face to shine upon you, and the Lord grace to you, and the Lord lift your life." Ciɛɛŋ Nhialic piny. So kënë, yen ka lë buk lɛ̈k yïn në Bible yic, cït të cï Bible ë lueel, bï Nhialic bï thieei, Nhialic ë bï nyin awɛ̈l nïïm, ku yïn bï aa këpiɛthde në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Happy birthday. Röt ë cɔl do cuk piŋ, yen ka cuk bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, Nhialic kenë yïn. Bɛ̈n manden, na kac kënë yɛn tënë nyan kënë thiaak. So, bï jam ë nyin ë nyïïr yic yen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee raan jam në wël man. Raan cɔl Agam, gɛn kuei kuei kun. So, wec Nhialic acuku leec, ca wël cï kuɔny abï dhaman bï döc. So, awël yïn cuku leec, mi cɔl cïn wok cɔl, ku yïn cuku piŋ, yen cï wok bɛ̈n në birthday du yic në ëköölë. So, Nhialic abï yïn kony, yïn bï run kɔ̈k aba ke bɛ dhiëth run dun. So, yïn mïth kɔ̈k aba ke tïŋ, mïth ke mïthku, mïth ke mïth ke mïthku, aba ke ŋot ke cïn kek yïn Awël. So, yïn ca leec. So, raan bɛ̈n wën ɛn, raandan ka community. So, Majur Col. Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Ee yen aŋiɛc ku wek Christian, wek Christian. Lakin të tɔ̈ Christian kënë yen amen ë ye gam. Ɛn ë cɔl Majur Col. Ɛn ë mɛnh Junub Sudan. Kë tueŋ yen ba gɔl, ku kë ba lueel, ee raan cï Awël. Awël ë nyan ka. Ku wɔ cï cieŋ Awël, ku wɔ cï tak tïŋ. So, kë tueŋ yen ba lueel, acï lueel min wën happy birthday Awël, happy birthday Awël. Ɛn bï wuɔc wokɔ. 'Cause anëŋ dïn ë cɔl buk aŋiɛc. Ayar. So, raan yen ba lɛ̈k birthday man, ee raan cï Lual ë jɔk. 'Cause birthday du, kë ye moc, ee birthday kïn. Ku yïn tik ë dɛ̈ŋ birthday moc, lueel birthday du aya. So, aba lueel, happy birthday Lual ë jɔk, happy birthday Awël ë kuɔn. Ka bï jɔ lɔ jamic. Raan ë cɔl Awël. Ayök ɛn kööl wään, ku lë ye Majur ye kërɛɛc, ku ca yï bɛ̈n yök cär cïn ka ba yök. Wala ë lɛ̈k ɛn yöŋ. Ku lë ne birthday, wala o. Agut kï kën acɔl ë dek ɛn cï bɛ̈n. 'Cause anëŋ kɔc aa cuɔi röt. Raan ë cɔl Awil alë ban cuɔi. Loi wakɔ̈u, wala loi aköl ka lë ban cuɔi, lë bï bɛ̈n këde. Ke we röör, wo cie bɛ̈n birthday ke diäär. Acie wo man ku diɔ̈ɔ̈r. Anëŋ kë ye cɔl meth yï ŋɛ, bï yï ŋɛ bï kë nyuc, bï kë bɛ̈n nɛŋ time den. Anëŋ women time, ku anëŋ men time. Aban Awil ye nyan kai, ku cï lueel yïn Majur bä. Wala wo kɛn tɔ̈ lɔ. Wo wɛ̈t ku ke tääu, la nɔm nɔm ke la can bɛ̈n. So, ke kën Awil. Ku na ye raan dɛ̈, ku wek ë dɛ̈ wek kɔc karatina wek, wek diäär ke, nïn ka kɔ̈k luɔi ke, wo acie ye wo kath wek, wo cie kath, wo bï bɛ̈n. Anëŋ kë luɔi ku cɔl wo ke yen wo bɔ̈, 'cause karatina wo cök ayeku looi, wek paan tɔ̈. So wo cïn wun, wo cïn kënë, wo cïn kënë, wo Junubin cï bɛ̈n të ye cɔl karatina bɛ̈n looi. So Awil, ka ye wan muth cï ba lɛc tï. Lual ë mäthdu. Ku na ye Lual mäthdu, yen ka cïn kënë, cïn tuɔɔc Jiëëŋ, yen acïn bɛ̈i man ke Jiëëŋ acï bɛ̈n ë yïnɔm. So na ye Lual ye mäthdu, ke mäth kënë mɛnh mäthdu be riɔ̈ɔ̈k, mɔ̈ɔ̈th yïn aya forever. Wala ca Lual ye mäthdu forever. Yen en kɔɔr ba looi ka kënë acuk buk bɛ cɔɔl miäk wei bï ku lueel wo, Awil mäth ye, Awil kënë Lual acï be tɔ̈ thïn, thïn acuk däu, ke wo cï rɔt, ë mäth yen mɔ̈ɔ̈th yïn forever. So ke wek diäär karatina, wek kɔc piɛth arëët. So ka ye raan mac karatina man yen chairman South Sudanese tɔ̈ karatina. Acïn case tik cä kɔn lut. Yï tiŋ acï tiŋ cuɔc aliu baany karatina. So kënë alë ba lɛ̈k wek round of applause. Kek piɛth arëët, wek cïn apiɛth. Ku mäth kënë, mɔ̈ɔ̈th ë thïn, agut mïthkun thukul yiic abï röt aa tïŋ. Na ŋiɛc kë röt ku nhiaar kë röt, mïthkun aa tɔ̈ thukul yiic ëtök. So na yök ŋɛk, ke ŋɛk cï tuaany, ke ŋɛk bï ŋɛk ŋiɛc tïŋ thukul yiic. Acï bɛ̈n arëët ku lueel, ë mɔny kënë, ë ke mɛnh ë tënë, ë ke mɛnh amara kënë, no. Abï tïŋ ku lueel, ë mɛnh ŋuan cïn ë mama de bɛ̈n paanda. So ë mɛnh kai, 'cause yï mama, kënë mama de ai rɔt. So kënë mɔ̈k kë cï ke nhial, duɔ̈k ka wën bï röt looi ë la kɔ̈k, duɔ̈k that culture, duɔ̈k lui adapted, ku duɔ̈k ya bia kënë wei. So cieŋ ke cï cieŋ karatina, mïthkun kek abï mäth, ku cï luɔi miäk kek abï röt aa kɔn luɔi. 'Cause luɔi ë yök raan. Alright, yïn cie luɔi cie yök cï raan, si bï luɔi bä gam, ku luɔi cï cɔm gäl yïn, ke cï bï gam. But mïthkun ku cieŋ ka piɛth, kek abï mäth forever, kek abï ka piɛth luɔi röt, ku kek abï ka piɛth abï ke yök röt. So muɔt ku we cieŋ dɛɛt ke piɛth. Cieŋ ka piɛth tɔ̈, ku yak akun yak ke looi piɛth. So Awilo, happy birthday nɔŋ yïn, acie këdu, ke këdu nɔŋ Lual, lɔ nɔŋ Lual ëlë ku lɛc yen happy birthday, ëtɛ̈n acie wä cï lueel aya. So ke wek ka ku nɔm, ɛn ë kɔc ke cath aya. Ɛn cath wën, kɔc wën cï, ya, rem wën wën tɔ̈, ayek lueel yïn Awil. Ɛn ë kë cï yen ɛn tën aluel ba yen ba tɔ̈ wek wɔ, bï pass nɔŋ Awil. Ë man akï, ayek lueel Awil, ë yen man akï forever. Right? Nhialic kënë wek. Wun paan Awil, before kën Awil kɔc leec, ayek kɔɔr bï jam, bä Awil kɔc jɔ leec. Alaŋ thok. Ɛn raan ëbɛ̈n cï guiir ëtënë, diäär thii ku jal ca bap ëbɛ̈n, ku kɔc ŋuan, we yakë muɔ̈ɔ̈th, ku we yakë loor, lɔ̈ŋ de tiŋ de wän määth piny rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke tueŋ, ɛn ka lääk Alaŋ Col Gäräŋ, wala Alaŋ Col Mubarak, ka rin kɔc bï keek. Kënë ka kɛn dac piŋ, ku kuɔth an cï tɔ̈ karatina. Ayï ma kënë information akën ayök, ku ca wën aŋiɛc cï tɔ̈ karatina wën kan ma jur. An acï bɛ ɣet Pajareta wun muɔ̈th ba jam në border Kenya nyin. Ku ŋot ke cath wën akɔɔr ba bishop tënë. Na wën ke wën ye wa col Madiŋ, wa col Madiŋ yen luɔi tɔ̈. Na wën ye ke paanda, ku jurë cï bɛ̈n, ka cïn ba wën ba piɔ̈ɔ̈th, ba jɔ ɣer baai, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, we yak leec, cïn ke ke cɔl kum de kɔ̈th ye pan col, wën ke raan raan kɔ̈k. Na cak bɛ̈n cï man ke we cak, wën cak kum kɔ̈k, we cï wo kum kɔ̈th, ke we paan alak. Yen kë ca tïŋ, awën abï ke diäär bï ke looi në pïïr. Na jɔ kë cï kën ku jë looi kë tɔ̈ Africa. Ku na jɔ bɛ jäl miäk ku bɛ lɔ Aburon dai ku Australia wala USA. Ke yï bï, ke yïn bï ka dït kɔ̈k aba kek looi la wek. Agut cï man a loi ka dït kɔ̈k wo tɔ̈ në karatina tën ayok ëtï. Kë looi awën ye kööl kënë, yen ayeku nhiaar ku ka ye kɔc kɔ̈k ayeku wo cïn ye ke looi. Man ë raan dhiëëth wek kɔc kuɔ, run ë raan ke rëër piny nɔm adï. Na cï rëër arëët, ke yï ke ruɔ̈n 100. Kɔc juëc arëët aa nïïm riɛɛr ruɔ̈n 80. Kënë ke ruɔ̈n 90 ye de ku kɔc kuc arëët la, du yï mïth ke la, du ka cïn ke nɔm baai. But anɔŋ ka ye raan ke pïïr. Kë tueŋ ë kun dhiëëth raan. Anɔŋ sound tën abun de ciëën tënë, në bï de thou. Kun dhiëëth raan ë kun töŋ ë rinic. Kun de rou, ë kun jur raan nɔm, nyuc raan graduate. Ë kun töŋ de rinic. Because ka history dhiɔp ku looi piny nɔm. Ago a jäl miäk ke bï ŋic ŋɛk acï dhiëëth ɣɔn. Kun de diäk, ë kun thiëëk yïn. Yen aye wek kɔc juëc aya ke tïŋ man aye raan woi cï looi thiëëk wedding, ke ya cien ka. Piɛth Nhialic piny. Ee bï kuɔth bï kun bï döŋ. Ago ya ŋot ke lok woi cï man bï woi YouTube. Na cï wedding looi, wedding dït arëët, ku jɔ kɔc jɔ ke guëër. Ke ka ye ŋot ke lok woi mïthku mïthku. Kënë kun dɛ̈ looi. Kun jɔ akun thiëëk ke jɔ tëde nɔm wook. Ee jɔ kun thou wïn, piɛth Nhialic piny. Kun thou wïn ënë ke kun töŋ de kun piɛth, akën anɛŋ kë ye yïn lieu nyin, ku ba daai. Anɔŋ kɔc nɔm dhiau ke cɔl crocodile tears. Crocodile tears aa kɔc röt pretend, ku luelkï nhiaak yïn, raan aluel dhiau ke Peter amit piɔ̈u baŋ thïn acän ca thou. Maybe yïn cï raan kueth politic, maybe anɔŋ piɛth, anɔŋ position duɔ̈n yak tɛɛr. Ke raan ë cä jam miäk, ke ka mit piɔ̈u. Na lëŋ ka kuɔ̈n ke yak lueel ë kɛm ke bɛ̈i, ku cä nyin jam ke raan amit piɔ̈u. But anɔŋ kɔc kɔ̈k ë ke ye ke kony, ku kɔc kɔ̈k ke wek röt kony, kɔc ka ye dhiau adïn ë piɔ̈u piny, ë piɛth Nhialic piny. Ë ka ke woi bɛ̈n piny nɔm, ku history looi ku bï ke waar, because kɔc acie bï cööt ë tau. Na la bɛ̈n ë këdiɛ̈n da kën, ke luɔi apiɛth wek kɔc kuɔ. Ku wok ke wo shabab wo guur yen buk bɛ̈n tënë. Agut cï wën ë kuc cie kë thɛny rɔt ɛn, kë tɛ̈dë ŋär ca thïn doc. Kë la ye wën ë kë thɛny rɔt ɛn guɔ rɔt dhie. Ku yen acï röt thii bɛ̈n. But wek, wek diäär karatina wek lɛc kek arëët. Kë thiin ë wa wä lei, aliu kënë wek arëët cuk wo cop dɔc piny ë ka kuli. But ke ka kun ëbën, aye thök ke ɣer yic athiɛɛi Nhialic piny. Ku yen aye we wɛ̈t thii, cï wɛ̈t thii bɛ̈n cï man cï ke bɛ̈n kedhie. Ku na ye nhiaŋ tï, ë ka bï ŋuɔt ke wä bɔ̈. Awën, I wish you a happy birthday. Thank you. God bless. Jɔ bɛ̈n ëmɛn, raan ë birthday. So, wo jɔ bɛ̈n looi shukran, bï kɔc cï jam. Kɔc cï bɛ̈n. So, nickname ke lueel cɔl Awil Longomba. So, ane raan ë ŋic Awil Longomba thɛɛr ɣɔn. Ŋa yï la tëriit tɛ̈dë. Bï ja bɛ lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An ee cɔl ba bɛ̈n piny. An ee cɔl Aliɛr Deŋ Alɛn Jɔŋ Baai. An aa Juɔ̈ŋ, an aa Diaŋ. Kɔn thiaŋ kɔŋ ŋuɔ̈r. An tiŋ paan Ajaŋ Abun. An tiŋ paan Alɛm Thɔɔr. An tiŋ raan cɔl Luɔth Pakeer raan Aŋ. An man acuëc, ke ka ye rin kiɛ̈. Kënë la thok, kamera thok, Awil ë nyan kai, ku të wën ye wo lui click acï ja cop, na ye lei kɔc, ke wo lei kɔc wodhie. Awil cï lë bï makarapon ja lum ka tɔ ku jie jam, ya kë thiin tɔ kën yɛn aben makarapon aben ë dɔm ku ben la ge. Wo cï bɛ la bɛ̈n, wo cie gam. Buk be bɛ cɔl ë na wël wo bɔ̈ tök. So, aca lieu thok. Na lik kero, go jɔl a jam. Adhie Nhialic pïïr. Ɣɛn ë riëk ë cɔl Pakar Apuɔl. An, guël wun thɛɛr kuan rɔɔk, lakin na lɔ Pakar Apuɔl, ke jam ku jam many, lakin ye piɔ̈u ka ke pïïr. Raan jam ke guël, raan cath ke kɔ̈k, ku ja raan ë nïïm ke nyuɔɔth. So, wek, man ë cak nyin ke wek, na wën ke la röt wok. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wedhie wek kɔc cï guëër thïn. Këdït arëët tënɔŋ ɛn, këdït tënɔŋ ɛn, ee ke cɔl miɛt piɔ̈u. Ɛn acï luel ayum, ke ja thöŋ kënë kööl ɣɔn dhil ɛn man. Ku cï ja thöŋ kënë kööl ɣɔn dhil ɛn nyan yen ë cɔl Athiur. Ku cï thöŋ kënë kööl ɣɔn rɛ̈m wo kööl raan cɔl Lual Jɔŋ Ala. Aya lueel, akääc yen. Mali kënë week, cak ɣɛn kënë cɔl cï ɣɛn wek cɔɔl, acïn këdït tɔ̈ kënë ɣɛn, an cï rek, an cï raan nɔm tɔ̈ kënë ɣɛn, an jiɛth wën le awet. So, kënë ne tɔ̈ kënë ɣɛn. Lakin an cï riɛl ë kööl ë wek, wek kɔc cï guiir thïn. Raan ëbën raan ruai kënë ɣɛn, raan cï ruai kënë ɣɛn. Raan ye ɣɛn jam wën yen thöŋ tök, raan cie jam kënë ɣɛn thöŋ tök. An cï riɛl arëët dït ë kööl ë wɛ̈t wën. So, we cï ɣɛn cɔl ë proud. Because na cak ë ja tääu wën, ku cï raan kënë ɣɛn, ke ɣɛn alë ba ya raan dhil piɔl yic. So, ke cɔl raan acïn athuai, ɣɛn an cï riɛl wën yic. So, ca ku, ca yiëth, ke ɣɛn na wɛ̈i ë wëi dï kiëk ke ɣɛn an thöŋ wën raan dɛ̈. So, Nhialic yen ë raan wël yic nɔm wok. So, ca ke leec, number one, abï rin cï kɔn lueel. An ë cɔl Awil Kuɔl, ma yen rɛ̈ɛ̈c kueny. An ë gɔl, gɔl duŋ Pati. An ë nyan cï Kadau. So, kënë lɛ̈k ë tɔ̈. Ku acï ja thiaak wun dït cɔl Ayual Mathɔn. Tiŋ paan Alak, an ë tiŋ muɔl, an Alual Jɔŋ Alak. Ku wɛn piny, ku ja raan ë cɔl Jɔl Majöŋ Biaar, ku raan ë cɔl Col Majur. Kënë atɔ̈u ya. So, wek diöördï, Nhialic kenë wek, wek cak leec arëët dït, ku wek ca bap ëbën, wek cak leec arëët dït. Nɔŋ ë walɛɛnkiɛ̈, anɔŋ ë nɛ̈rkiɛ̈, anɔŋ ë wɛ̈t amɛ̈thkiɛ̈. Kënë wek cak leec ëbɛ̈n cï wek bɛ̈n, ɛn an cï riɛl arëët dït ë wɛ̈tduɔn. So, raan dɛ̈ acï alë bï raan kɔc löm anyway, lë ba lueel yïn raan tui dum kɔc löm that yeŋö ye diäär cieŋ like this. Ee lɔɔr ë ka nïn yen. Ee kënë lɛ̈k ë tɔ̈. So, cieŋ cï wo cieŋ na le bɛ̈n ë col ku kë ɣer nhial. Wo Sunday wo wor wo mïth. Ee kënë lɛ̈k ye wo cieŋ alë. Wo kën jök, wo kën yɔɔr wei. So, duɔ̈kkë bï kɔc löm acïn yɔɔr wei tɔ̈. Wo tɔ̈ week. So, ku wä töŋdan ë ku bï wo nïm bɛ̈n ku wɔ bï lɔɔr bï nyin dït adil ëlë. So, malec, yïn raan cï tɛ̈m piɔ̈u ëlë, raan kën bɛ̈n ëtënë, ba bɛ̈n jam. So, malec. So, kënë ne kë loi rot. Raan ë cɔl wun Adhiëu na ba ɛn piŋ anyway, ke yïn ca le wun Adhiëu. Kööl adil am cï yen awuɔc cïn wo jɔ kööŋ nyɔk dak piny. Wo jɔ kuɔc alë wak daadu, kɔ̈k yic. Aya luel wɛ̈t aca withdraw. Because kööl adil ënë akuɔc ya, mu ca luel mandɛn ëna nɔŋ ka riɔl ëdï ca thar jam yen. Ee kënë ne kë tɔ̈ arëët dït ë. Because raan ë cɔl wun Adhiëu acï ja my really brother, acï bï amoc. Ku ë best friend nɔŋ ɛn. Anɔn wɛ̈t amɛ̈thkiɛ̈ tënë. Wën ka cɔl John atɔ̈ tënë cɔl Rɛɛc. Atɔ̈ tënë. Lakini man na luel ka John abï luel ku Rɛɛc de kan ŋuɔ̈m piɔ̈u kɔc kuat de ka liep anyin can ŋu. Të cï Lual bɛ̈n nyuɔ̈th ɛn, ë të can anɔm tök cï ka nɔm de määr kɔc panda. Although an cï panda cï aman, but kɔc bï an number one tënɔŋ ɛn man, ai kɔc ke pandiɛ̈. So, wek kɔc cï ɛn support, wek cak leec arëët dït. Ɛn, kë kääc ɛn tënë ë wɛ̈tduɔn. Na ca we cie jɔ goor en, ke wɛ̈tduɔn adil ŋa jan kɔc tënë. Lɔŋ kɔc pandiɛ̈, acïn raan ŋiɛc wan an Abraham rɛ̈m ŋic wun Adhiëu. So, shukran du, wun Adhiëu, ciɛɛŋ piɛthdu, wën kɔc. Acï amath thïn ëköölë, na cak rac, ke tɛ̈k däŋ yïn ba piööc acïn piɛthduɔnë. Ee kënë wɛ̈t yen bï lɔ tënɔŋ yïn, acä bɛ lueel telefon yic, lakin aba lueel kɔc nïïm. Can ë wënë ke lueel wuutë, aye ba lueel ke nïïm tuɔɔc, lakin ɣɛn alë ba nyɛ riɔ̈ɔ̈c kɔc nïïm. Can ba jam wën pïïr tënë, ke ka cï piɛth. So, kënë ke tɔ̈u, but acïn ë kuɛŋ rɔt. So, wek diɔ̈ɔ̈thii, ee maath abuk ya looi, acie kë nɔŋ ë tɔ̈, amï cï yen, acïn raan ë cɔl raan tɔ̈ nɔm nhial ku raan tɔ̈ nɔm piny, kënë acï tɔ̈u. Lakin can ba rɔt ca la wïïr raan cï ɣɛn ŋic. Acïn ŋic käŋ ye tök. Ee ba kë cï raan aa luöi yïn ba ya puɔ̈l. Ku kë ca ya luöi raan, ba ya yɔ̈ɔ̈k ŋɛk malec. Ke cɔl malec, na cɔk këdï cïn ŋu looi cɔl raan nɔ̈k wël ŋu, ku ca raan yɔ̈ɔ̈k malec, ke kë tui apiɛth arëët dït. Ku cɔl bï raan këden cï man bï lueel, acia wäc. Acia wäc yen ayïn piɔ̈u lääu. So kënë ke tɔ̈u. Acia lë ba lueel an cïn atɛɛr ɣɔn kɔc tɛɛr de nɔŋ raan ŋic nɔŋ atɛɛr man kënë ɣɛn ku tɛɛr den cï tɔ̈u. But kë ya man acï tɔ̈, because yïn raan na cï yïn thiaak, yïn nɔn mïthku, or yïn ca kï lääu nɔm, so acïn kë ya tïŋ ke lë bï raan aman wek kɔc kua. Ee ya kë piɛth arëët, ya mïth wan an ye lɔ̈ŋ ku luɛl Nhialic man cïn aja cak anya yïn ca leec. Cän ke cɔl musulia muɔc, aca lëu wec. Adï na ca lëu wec. Asli. Aca lëu wec ba ja musulia bï be nɔŋ yïn tik ku mïth. Ku ba thuur ku ŋa, këriëëc ëbën alë ba ja tääu yeth tënë kënë acie kë lëu wal ë Nhialic ca leec ca cak anya. Na cɔk be maan, kɔc cä dhiëëth ke ɣɛn anhiaar ba ya nya. Can ka nhiaar ke ja dal ku ye ba ja nin, ee ke thiin ë cɔl pac mïth nhiaar duɔ̈r cï yïr. Aya tïŋ piɔlic. Ee kë tïŋ acie tïŋ ë so, yïn Nhialic adhil yïn ca leec amï cie man. Amï nyɔk kɔc ja rial ku nyɔk kɔc, ku nyɔk mec kɛn aka ba nyɔk ca ka ë tik. Ee kënë ë këdiɛ̈n kaar. Because nyin diënë, acïn kë thöŋ kënë yen. Bï raan dɛ̈ bï ya muthul yïn kɔc ku acïn kë thöŋ kënë yen, ee kë piɛth arëët dïïtë. So wek kɔc ee cɔɔr röör, wek cak leec arëët dïïtë, këriëëc ëbën ee gɔl week. So wo tɔ̈ wecök, wo tɔ̈, wo tɔ̈. Wun Adhiëu, shukran du. Kënë kë lë ba lɛ̈k yïn. So wo lɔ tueŋ, ɛn cï bï jam arëët dïïtë, kë ba lueel acï tɔ̈. Nataka kumpata Usam keki. Akor clear picture. Kiir, Awut Kiir. Ayual Manyɔk acie bir, ŋa wär ŋic, dhɛn cuɔr athii awut, cï dhal amuk cuɛi. Ayual Manyɔk dït arɛɛk, ë cïn ya riɔ̈ɔ̈c Ayual wut Kiir. Dhal acï bir. Ayual Manyɔk dït arɛɛk, wun cïn ya riɔ̈ɔ̈c Ayual wut Kiir. Dhal acï bir. Ayual wut bir nyin. Dhal acï bir. Ayual wut kum kut. Dhal acï bir. Raan ë ya ŋa madɛɛdɛ. Aya man aya bɛ̈n aya. Wun a thɔ̈ŋ ya wun pande luɔi. Bï yïn a thɔ̈r akɔny de lɔ wun de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen diɛt ë bɛ̈ny col ban wuɔ̈r dui. Ya yen diɛt ë guɔ̈r aŋui. Ban wuɔ̈r ya yïn a thɔ̈r akɔny da nɔ̈k wun de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen. Acïn cï kë rac aye gäm ke piɛth ke rɔt kuɛn, ana bï piɛth të nɔŋ week. Na thuɔŋ na ŋaar acï dɔc lɔ tai thïn ku wɛɛr agɔk. Mariar acï na kar yɔŋ ë maŋar thon ma bä wuli bï le ka de ke piŋ rin. Wai ka lɔ, ani ma thiëëc wun a bɔl gaar ku bɔl kuɛn. Wek bäny ma bäny ë pïïr de yic ŋan nya. Acïn nyuɔ̈th kë rac aye gäm ke piɛth ke rɔt kuɛn, ana yɔŋ apiɛth nɔŋ week. Na thuɔŋ ma ŋaar acï dɔc lɔ tai thïn ku wɛɛr agɔk. Ka ye kɔn abɔl gaar wun ë ri. Dïïr ɣɔn aye kööl ë kuany, wudït ë kuany gaar, wut amɛi man ye mayɔm ë däŋ baai, wut ë gut ajɔɔk, mɛi bäny ŋö duëër kuec, wut amɛi bäny wut dɔl ë ŋaar ë thɔu ajök, ku tuɔm däŋ ayɔr ë ke col ë col agut mayɔm, ku nɔ̈ diɛl ë duëër, col aya gut awɔ, ka ye kuan aa kɔn ë gaar, ŋa gërëm, ŋa nyan ë Mariar col, yen ë bol ë ku jɔŋ le, yen ë bol ë tëŋ ŋö man ŋadï. Ku aliɛɛr agut ku dul awäc thɔn, ke gut ë jɔɔk ajɔŋ ë looi, yöŋ ë bäri ku ya mɛnh ë nyan ë wun ë leek adöc ë rɔt cï rɔt kuɛi, an ye cɔl makar thiëëk. Nyan ë kɔc ɣer ku cï ku rɔt cï ë dööt ë ke ka ye thiëëk ë mɛnh ë thiëëk. Anyan wun ë kɔc adööt, ku leek ka ë yïn ma anyan jɔŋ leek, acïn guɔ cuɔm, an cïn ë mɛ̈ɛ̈t dï rɔt ka kë cɔŋ leek, yen dï bï lëŋ ri, yen ë dɔ̈ɔ̈r ke kɔc. Ku cie kuan röör wai röör, röör wai wai cï kuai ke run cä kuöc, ku ka ye kɔn an dɛ̈ŋ le ku gär ë mɔ̈ ku ya le kɔn rin le, ku kɔn ka kaŋ le, pan nɔm ke kuöc kuan acie muɔny, ku në gut aja awun dït ŋö duëër ŋuec. Rin ke wun wam jɔŋ dït la jël. Ë ye wun dït la kac kuɔ kënë. Raan kënë ya thiëëc kënë yïn, yïn pan an ya ŋö cïn pan adun piɔ̈ɔ̈th. Yen man, këdï na ya mama tam, rin ke bäny. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Ee yen, by the way, wɔ ka dhil a pan nɛ̈r ke cï man cie wek en piŋ. Ku raan mama de ta, because of raan mama de ta pan nɛ̈r, yen ee piɛth arëët dït, aye wɔ ya proud. So wɔ proud duɔ̈r col. Ke wɔ, ke wɔ ye Bor tënë acuk lieu thok 5000. dït tënë. Wek, anhiaŋ kɔ̈k bï dhiɔp akɔ̈k bï ɣɛn dɔm piny, ku dït aba diëër. Kënë, ee kë jam ɛn duɔ̈ɔ̈r col cin. So, ku wën baai yen ke ya moc ana, ke wën baai ku lɔ tiŋ dï acï päl ka cï päl. So, dït wën baai dï, acan ɛn alip ke rou. Yes. Ɣɛn aca lieu tök 2004 bï jɔ diɛɛr thïn. Akuɔ̈c, lakin aba jɔ kuany dïït. Dïït. Anɔŋ guɔ̈p athɛɛr ku nyic cɛɛŋ, ë nyan ë tuny ariɛm, ajam lɛ̈k enɔm, ë nyan ë tuny ariɛm, ku ka nɔŋ guɔ̈p bäny, ë nyan ë tuny ariɛm, nyan ë Yeah, thank you.